Les comento otra vez, quité el picaporte de la puerta y se lo coloqué ahí. En muchas ocasiones cuando he ido a revisar las lavadoras, este picaporte igual se lo quitan a la tapa para dejar para no estar sufriendo con el seguro y estar esperando a que lo quite y todo eso. Entonces, por lo regular lo he visto en algunas lavanderías, que es mucho más práctico. Lo hizo igual que yo. Bueno,